Assalamu alaikum, Ram Sabal James Chenyas, ŋa ali bee saama ɲiŋ somandaa la. Yoo, niŋ ali be kayiroo to, n fanaŋ be kayiroo to, yoo, n be ali bee kontoŋ na, forumoo dinkewolu bee, n be melu bee nooma, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kunuŋ de Busumbala, Jaata Sansaŋ taata jana le, Tindiŋ Baato maafaŋ na, Sira Kulubali la moolu yaa, bari kayiroo doroŋ noŋ. Ŋa meŋ je n ɲaa la already, ntelu la kansuloo, alhamdulillahi, wo kaɲeeta le. Niŋ a diyaata Allahu taala ye, nuŋ n be a ke la wo ɲaa le, caamaanoo fanaŋ be ke la wo ɲaa le. Bari n be meŋ fo la West Coast, West Coast diŋolu, waatoo siita. Nka ali tuloo be ɲiŋ kalibantewolu la. Ali tuloo be Sirifo Sonko ɲelu la kumoolu la. Ɲinnu loŋ bankoo naafikoolu ti, ɲinnu loŋ bankoo tilimbaloolu ti, ɲinnu loŋ West Coast moo jawoolu ti. Aniŋ ɲiŋ meŋ faŋo londi, n ko ko journalistolu le ka UDP ɲolu faasaa. Wo journalistolu bi jee. Ɲiŋ Sidi Cissé fanaŋ journalistolu ti, miŋ ye a loŋ ko a ka NPP faasaa on the ground. Kunuŋ noŋ a koyita a faŋ na diyaamoo kono. Woto ali si a loŋ ko, woto i ka meŋ wo mendiŋ fo a bee mu kuma kenseŋ ne ti. Ɲiŋ loŋ journalistolu ti, i be moolu undermine, aniŋ i si a juubee n na programoolu keeɲaa la, niŋ n na moolu taata i la fonkoolu to, yoo ɲiŋ konnanteeyaa kuwolu i ka i taamandi jee le. Woto ali si a loŋ ko wo ɲaa ko, saayiŋ m bee ye a loŋ ne muŋ ne be keeriŋ. Woto silaŋ muŋ ne ɲanta ke la? Ɲanta muŋ ne ke la, next step ɲanta ke la muŋ ne ti? West Coast diŋolu, ali ali ɲaa yele. Ɲiŋ mu janfantuŋ kafoolu le ti. Haasidi kafoolu lomu i ti. Moo maŋ ɲaŋ na ye i faasaa. Minnu ka special West Coast, waatoo siita silaŋ ne. West Coast, ali ŋa wuli ŋa dete ɲoo la. UDP diŋo, UDP tanoo moo, ali m bee kafuɲoo ŋa a je ko, ŋa Barrow niŋ a la moolu bali ɲiŋ siiraŋ. I kana ɲiŋ siiraŋ soto. I be ɲiŋ tiitaroo meŋ bee la teŋ, kenseŋ, yaa kuruyaa doroŋ ne be a koto. Woto ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa i keleŋ, ŋa i bondi ɲiŋ pati, ɲiŋ siiraŋolu kono, i kana i soto. I kana i soto, ali ŋa loo ɲoo fee. Ali m bee a ke ali niŋ a la kiilaa, ŋa bankoo faasaa, ŋa n diŋolu faasaa, ŋa n koomoolu faasaa. Ɲiŋ mansakundaa telu tuloo be a la. Fo n ko, fo ali ɲaa le teeta baŋ, fo ali te kalama baŋ? Melu ka buloo kosi nuŋ, fo atelu buka ali la five common sense, ali buka wo use baŋ? Ali ye a loŋ ko meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, already ɲiŋ kana moo dantandi be n na kodoo domo la, haasidiyaa niŋ baatariyaa kono, i naa bula atelu nooma, i ka ali buloo kosi n ɲe, ntelu loŋ diŋ kendoolu ti. De, ɲiŋ 500, 5000, 1000, even 20,000 no, niŋ i ye a dii i la, i naa i duŋ marché o kono. I te hani 30 minutes feŋ spend ne, feŋ dantandoo a be daŋ na wo le la, i faŋo ɲanta wo loŋ. Woto saayiŋ n ka muŋ ne batu, n ka muŋ ne ɲiri ɲiri ɲinnu nooma? Ali ka muŋ ne bula ɲinnu nooma, muŋ ne be i bala? Nendiyaa kenseŋ. I be duŋ na ali kaŋ suutoo, i be a fo la i daa be opposition, niŋ oppositionolu te, muŋ na Adama Barrow faŋ ɲoŋ opposition ne be keeriŋ? Nka opposition yaa le, a be wo le palaasoo to fo a taata ke mansa ti. Oppositiono maŋ ke bankoo jawoo ti. Oppositiono lafita bankoo la, because ntelu le ka bankoo la sootaaroolu je, ŋa i yita ali la ko ɲiŋ ne be keeriŋ. M be n na patiyo moolu ko, n na campaign manager, m be i tentu la, m be i jayi la, ali be baaroo meŋ kaŋ, ali continue. M be ali kooma bii, m be ali kooma saama, Alhaji Mori Saaba, n te bo la ali kooma, mu futi jee. Way forward loŋ bari backward te jee. Ali ɲanta wo loŋ na. UDP diŋ kendoo bee be looriŋ ne, m be n na patiyo faasaa, duŋ banku diŋ kendoo bee be looriŋ ne, i be bankoo faasaa. Woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa n na bankoo bondi. Ala baraka ɲiŋ Boko Haram moolu, ɲinnu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bankoo mara. Ala baraka, ala be kuma kenseŋ taa le i be a fo la. Nka ali ye a je, bembaliyaa meŋ be teema teŋ, naafikoo, i buka ɲaato taa soto. Naafikoo daa wo daa niŋ koridaa kono, a buka spap. A buka ɲaato taa soto. A maŋ possible. Always a ka tara koomankoolu le kono to. Because ali haaju te feŋ ti fo naafikeyaa aniŋ haasidiyaa. Haasidiyaa le be ɲiŋ Boko Haram moolu kono. Niŋ i ye a moyi Boko Haram, wo loŋ APP, APRC ti. Ali kana kartoo dii i la. I be meŋ diyaamu meŋ bee ke la ali la teŋ. Ali i baŋ, ali kana ali la kartoo dii i la. M baadiŋ North Alliance koolu, ali kana i dankuŋ ɲiŋ la. I be tooɲaa, i be meŋ bee fo ka fo faniyaa niŋ haasidiyaa le duŋ ka ali niŋ i ɲiŋ opposition partiyolu teema, special UDP. Ate tooɲaa te meŋ kono. N ka i la kumoolu moyi le, i lafita wo le duŋ na ali to. Nuŋ n te taama la a la bii, n te taama la a la saama. M be meŋ fo la ali ye ko, ali niŋ ŋa kafu ɲoo ma. Ɲiŋ bankoo niŋ a bota m bee loŋ. Niŋ a maŋ bo m bee loŋ. Nka ali ye a je koleyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Noo meŋ be Brikama Area Council, ali ye a je halakoo meŋ be wo to. Talib Bensouda ɲiŋ dookuu kendoo meŋ ke, Rohey Malick Lowe ɲiŋ dookuu kendoo meŋ ke. M maŋ a je ko i be haasidiyaa niŋ konnanteyaa tiliŋ na wolu la, puru wolu kana wo palaasoo soto. Bari niŋ i ye wo soto bankoo diŋolu la, wallahi atelu le be sii la, ali ye ali buloo poti jaŋ. Moo te wo fo la ali ye. Niŋ ali sonta ɲiŋ, ali ye ali sukusuku. Ɲiŋ moo jawolu, bankoo jawoo, Ala jawoo, kiilaa jawolu, ali wolu ye atelu sukusuku. Fo ali ye a taa ali la karitoo dii la, ali ye ɲiŋ moo kendebaalu bula. Wallahi, ali si tara suutoo kono, ali ye a muta tili buloo loŋ. Haa, ali si tara suutoo kono, ali ye a muta tili buloo loŋ. Because ɲinnu te moo bete ti. Ɲinnu maŋ lafi bankoo la, i te bankoo samba noo la. Haasidoolu loŋ i ti, moo bee wo loŋ. Ɲinnu maŋ ɲaŋ na ke la moo ti moo si karitoo fayi. Ali ŋa wuli, ŋa karitoo fayi, ŋa karitoo fayi oppositionolu ye, bankoo kuŋ naa kuŋ. Oppositionolu ye a bee taa, wo le ɲanta ke la. Nuŋ wo le mu tooɲaa ti. Ka a taa Kartong fo Koina, oppositionolu, wolu le ɲanta ɲiŋ siiraŋo taa la. Ka a taa n na Ɲaani bankoo, CRR North, m be ali yaamari la, ali ali la karitoo cika, ali ye a dii Alhaji Silla la. Makat, ali ye a cika Malick Sow la. Ali ali la kansuloo bee kaɲandi. Bankoo kuŋ naa kuŋ. I ko saloo la diyaa, i ka a loŋ biriŋ kitimmoo le. Biriŋ saayiŋ nuŋ n ɲanta ɲinnu juufari la ɲiŋ kansuloo kariti fayoo le to. Ŋa a loŋ ko bankoo moolu m faata la le. I be n na kodoo tiɲaari kaŋ ne, moo dantaŋ ne be a domo kaŋ, doolu be halaki kaŋ. Woto niŋ ŋa wo muta n faŋ bulu, n sawoo be loo la ɲinnu la le. Woto m be bankoo diŋolu, musu kafu kee la, dindiŋ keebaa, soku fondinkewolu, i be ali faa la bulukosi kenseŋ na, ali te feŋ na feŋ kunna, ŋa ali a je ali be tooroo meŋ kono. Bari moo jolu le ka be miliyoŋ domo la? I ko wo la haasidiyaa taa, i be a loo tiliŋ kaŋ UDP la. Hey, ali a loŋ ko UDP mu banku diŋ kendoolu le ti. I lafita bankoo la ɲaato taa la. Nka meŋ be fo i ye, ka a bee je le. I ka i baŋ tooɲaa la, because i ka tooɲaa je le, i faŋ sondomoo ko ye a loŋ ko meŋ bee ka fo tooɲaa loŋ, bari i ye sii, i ye a taa, i ye wo tooɲaa taa, i ye a landi. I ye tooɲaa ɲiŋ abuse, i ye kuruyaa taa, i ye wo taa. Walla a fasoŋ ɲiŋ ne ka ke. Bari m be meŋ fo la ali ye ko, m be bii tiloo meŋ to, ali ŋa wuli, ŋa n na bankoo faasaa, ŋa n na patiyo faasaa. Haa, niŋ i maŋ UDP faasaa, i ye i la bankoo le faasaa. Nduŋ i lafita i la bankoo la. A be laariŋ wo ɲaa. Moo be lafiriŋ i la bankoo la, i be lafi la i faŋ na. Walla ali kana karitoo dii NPP la. Nka ali ye ɲinnu la corruptionoo je le. Ɲinnu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ko moo bete mu i ti. Moo wo moo bulata noo, i be tu la dooyaamoo le kono. I be dooyaŋ la, m maŋ a je meŋ ke jiite la, bari a foota la le. Moo wo moo ye meŋ ke, i be doŋ na i faŋ na juloo la le. Hey, UDP, ali kana a jamfaa. Ali bula UDP nooma. Ali bula oppositionolu nooma, oppositionolu maŋ ke bankoo jawoo ti. Oppositionolu le ka bankoo samba ɲaato. Bari i be ali ɲaa nene la, i be ali ɲaa kuu la. I maŋ a je i taata saayiŋ ka kodoo dii ali la. Dankeneyaa baliyaa aniŋ wasu baliyaa, a ka moo dundi kuu to le de. Aniŋ musoo niŋ i ye a je ko a tiɲaata, a tiɲaata, wasabaliyaa le ka a duŋ tiɲaa kono. Bari i be ɲiŋ kodoo meŋ dii la ali la, ali ali ɲaa kaasi a la. Niŋ ali ye kodoo taa, ali kana bula i nooma. Ŋa a loŋ ne i be ali forcé la, i be a fo sunkaroo be a kaŋ na, i ye ɲiŋ kodi baalu bondi, i bee dii la ali la. I ko puru i ye ali la karitoo saŋ. Wante moo wo moo i ye i la karitoo taa, i ye a waafi wo la. I maŋ bula, i maŋ taa i la ɲantoo kele. Wallahi, i si a loŋ ko ite ɲiŋ banku diŋ kuruŋ te keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu ɲantoo le ti. Banku diŋ betoo bee ɲanta wuli la i ye i la ɲantoo kele. Ɲinnu duŋ mu konkotoolu le ti. I be ali nene la teŋ ne, niŋ i ye kodindiŋ kuta ali bulu, after ali ye naa tara halakoo kono jaŋ, ali te meŋ bondi noo la ali faŋ kaŋ. Special musoolu. Ali ali hakkiloo tu baake. I be ɲiŋ kodoo meŋ kurukuru la jaŋ, Fat Bah Barrow jaŋ na, fenke jaŋ na, i bi naa ali so la kodoo la, a bee kuma kenseŋ. I be ali la karitoo le noo, niŋ wo bota le, i ye a dump like suntukunto buwoo. Ali te ke la feŋ na feŋ ti i ɲaa koto. Nka ali ye a je le meŋ ka ali la nuŋ. The same thing i be wo le ke la ali la, niŋ ali bulata i noo.